Dyma'r myfyrdod y gyfer dydd Sul Hydref yr ail ar 20. Gair o ras i ddechrau. Bydd yn y tîn yr oedfa hon wrth i ni blygiodd flaen mewn diolch a gostyngeidrwydd. Wedi ni deimlod y bresenoldeb yn ein misg, ein craig a'n prynwr. Amen. Ni ddarllen chydig o adnodau o bedwerydd benod ar 10 o llythyr cyntaf at y Corinthiaid. Dilynwch Gariad yn dair. Arhwch eich bryd ar y doniau ysbrydol, yn enwedig dawn proffwydo, oherwydd mae'r sawl sydd yn llefaru a thafodau yn llefaru, nid wrth bobl, ond wrth Dduw. Nid oes unrhyw un yn ei ddeall. Llefaru pethau dirgel y mae yn yr ysbryd. Ond mae'r sawl sy'n proffwydo yn llefaru wrth bobl bethau sy'n ei hadeiladu a'i calanogi a'i cysuro. A mae'r sawl sy'n llefaru a thafodau yn ei adeiladu ei hun, ond mae'r sawl sy'n proffwydo yn adeiladu'r eglwys. Mi hoffwn i chi gyd lefaru a thafodau, ond yn fwy byth i chi proffwydo. A mae'r sawl sy'n proffwydo yn well na'r sawl sy'n llefaru a thafodau. Os nath ehongli'r hyn yma'n ei ddweud, mwyn i'r eglwys gael adeiladaeth. Wel, ni'n cymryd y geiriau cyntaf na fel testyn, Dilynwch Gariad, neu yn y New English Bible, Put Love First, sydd yn sentiment, sa'r cryf yn diwedd Put Love First. Dilynwch Gariad. Cariad. Wel, mae gyda'r gair mwyaf yn y ffydd Gristnogol. Yn anad unrhyw grefydd a chred arall, mae Cristnogaeth yn pwysleisio cariad. A dysga'r Testament Newydd mae hwn yw'r nerth mwyaf grymus ym myd dynion. Tybia fod 2 beth sydd yn ysgogi dynion i weithgarwch, ofn a chariad. Cyflawnodd dynion o dro i dro ryw weithredoedd mawr o wrhydru pan gaethiwyd hwy gan ofn. Enghraifft, bachgen adeg y rhyfel diwethaf arwisgwyd â medal am wrhydru arbennig, canmolwyd ef am ei ddewrder, ond dyma'i gyffes, ofn am fy mywyd barodd i mi wneithir yr hyn a wneithim. Cyflawnodd dynion weithredoedd rhyfeddol hefyd pan gaethiwyd hwy gan gariad. Enghraifft berffaith yw Albert Schweitzer yn agor ei ysbytydd yn garol yn Affrica, neu gwasanaeth y fam Teresa yn slums Calcutta. Gyhoedda'r Testament Newydd fod cariad yn gryfach nag ofn, a mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Gyda'r cariad hwn yr hoffwn aros am ychydig. Mae'r cariad hwn yn hen iawn, ac yn una'n byw mewn byd newydd. Ond mae cariad wedi goroesi pob gwareiddiad a chyfnod. Yr un yw ei neges i'r byd newydd ac a oedd i'r hen, a dyma gyhoedda. Oni bydda fi yng nghanol eich bywyd fedru popeth o'ch eiddo yn fethiant ac yn falltod. Bydd pob ennill yn troi yn golled, pob braint yn mynd yn sir, a phob egni yn troi yn ddinistr. Cariad yn unig, geidw gardd y byd rhag troi yn ddiffeithwch. Dyna neges a her cariad i'n byd newydd ni. Mae mor newydd a modern fel y bydd rhaid i ni gael geiriau newydd i sôn am gampau dyn ynddo, atom, niwclear ac yn y blaen. Ond mor hen y gair cariad, fe erys o hyd. Ac os na erys yr hen egwyddor yng nghanol y newydd, fe fydd ein byd yn ddiffeithwch ac anialwch ac yn adfeilion a lludw. Heddiw, daeth y pell yn agos. Pan oeddwn ni'n fach a phan symudon i'r de, roedd y daith i ogleddwr lawr i'r de yn golygu taith bell iawn. Oedd cyrddau mawr yn y cyfnod hwnnw a chynt yn golygu cael gwasanaeth gweinidog o Abertawe, Caerdydd, Llanelli, Gyfyrddin, ond rhyfeddod oedd cael un o'r gogledd. Ie, plwyfol iawn oedd yn byd. Bellach daeth gallu'r gwyddonydd a'r pell yn agos iawn. Y radio, teledu, y ffôn a chyfryngau arbennig yw'r rhain. Ond os yw'r gwyddonydd a thechnoleg wedi dod ar pell yn agos, wedi dod ar byd yn glos at ei gilydd, nid ganddynt hwy mae'r gallu i wneud y byd agos yn fwy cymdogol. Yn sgil y bendithion daeth beryglon. Y teledu er enghraifft. Trwy'r teledu daw llawer o ddaioni. Faint bynnag y condemniwn arno mae llawer i'r neu gyfrim holl bwysig, oherwydd maent yn talu mwy am drwydded deledu nag a gyfrannant i'r capel. Trwy'r teledu daw gwybodaeth uniongyrchol i ni,
ac mae brifysgol agored enghraifft wedi gweld y posibiliadau ynddo. I'r unig ar sawl sy'n gaeth i'r tŷ, mae'n gysur ac yn fendith iddynt, yn gwmni gyda'r hwyr. Ond o'n i ddaw peryglon drwyddo un heilwydydd hefyd. Dros y teledu daw lleisiau sydd yn difrio priodas a'i proffwydoliaeth nad oes eisiau priodas un o dau, gwneud sbri o gyfamod, dilorni'r y pethau mwyaf cysegredig a berthu'r hwy, ar allor sbri a hwyl yn aml. Mae'n lwyfan i bob math o propaganda a barn. Dwi wedi pwysleisio'r blaen pa mor ddylanwadol yw'r cyfryngau yn yr oes fodern. Erbyn heddiw, fe dybau i mae dylanwad gweithaf ar sawl achlysur yw'r cyfryngau cymdeithasol, a'r casineb a geir ar y gwefannau cyhoeddus. Oedran argyfyngus yw'r arddegau yn hanes ein plant, a daw'r lleisiau cras megis rhewynt gan ddifar egin man i lawr. Yr unig obaith sydd gennym yw gorseddu'r hen egwyddor, gorseddu cariad. Y cariad hwnnw'r oes fod i briodas, y cariad griodd eilwyd a chartref. Mae gan bobl ifanc nifer o broblemau, ac mae llawer yn anobeithio rhai yn mynd mor bell ac anafu hunain, a rai hyd yn oed yn cyflawni hunan laddiad. Mae yna bwysau anhygoel arnyn nhw a sawl cyfeiriad. Daeth y pell yn agos, daeth y byd i'r bwthyn. Gwasgwyd byd cyfan yn glos at ei gilydd, ond cymdeithas beryglus yw cymdeithas glos, heb gariad. Pa agosaf y byddwn at ein gilydd mwyaf yw'r straen, mewn eilwyd, swyddfa, siop, gwaith ac, capel. Gwyddar apostol Paul am y tyndra. Cymdeithas fechan glos oedd yn eglwys Corinth, ond fe ddangoswyd i mi amdanwch fod cynhennau yn eich plith. Y gymdeithas agos, yn fagwrfa, cweryl, cennin, cenfigen, byw digon agos i wybod am wendidau a pheiliddau'n gilydd. A gall y gymdeithas glos droi'n gymdeithas afiach a dinistriol. Dim ond cariad, all gadw'r gymdeithas agos yn gymdeithas iach a hyfryd. Cariad nid yw yn cenfigeni, nid yw lawen am angyfiawnder. Love is never glad when someone else goes wrong. It does not gloat over other men's sins. Ond mae'r gymdeithas agos yn gyfle gwych. Mae digon clos i glywed o chenaid a chlywed cri. Cariad na'r gymdeithas glos yn gymdogaeth. Pan ddaeth y wladwriaeth les i'r rym a diolch amdani, fe ddarfu'r casgliad at y tlodion. Tybiwyd fod gofal swyddogol y llywodraeth yn ddigon, ond fe erys o hyd le i gymwynas ac i ddychymig cariad. Doedd dim llywodraeth les yng nghyfnod Daniel Owen, ac mi sgrifennodd am Mary Lewis mewn cynni, Bob ei mab yn y carchar, a gormod y gywilydd ar ei fam i fynd i'r capel. Yn wir, digon anffafriol yw'r goleini a deflir ar y gweinidog a'r blaenoriaid yn y nofel. Thomas Bartley yw'r arwr, fe ofalodd am Mary Lewis a'r hys yn ei cynni a'i tlodi. Thomas Bartley, pryn ei ddeall. Roedd y methu dirnad i beth oedd eisiau dysgu ieithoedd dynion wedi marw i fyfyrwyr bala. Ie, Thomas Bartley, pryn ym mhob peth ond mewn cariad. Yng nghanol grymusterau technegol yn cyfnod modern newydd ni, mae rhaid o hyd wrth Thomas Bartley a chymwynas a chariad. Ystywed C.S. Lewis, Tincture of Human Love. Na beth arall y sylwaf arno ni'n byd newydd ni yw mor eang, mor fawr yw'r bydysawd. Os aeth y byd yn fach, y pell yn agos, eto fe aeth y bydysawd yn eang. Sonir o hyd wrth ddim am ryw eangderau a phellderau sy'n dwy'n anadl dyn ymaith. Mae'r goleini gawsom heddiw wedi teithio dros 2,000 o filiynau o flynyddoedd. Edrychwch heno ar y ser. Mae'r agosaf atom 4.3 light years i ffwrdd. Cofiwch oedd pob light year yn gyfateb i bron i 6 biliwn milltir. Ac mae seren y gogledd lawer ymellach dros 300 o light years. Mae'r ymwybod hwn o eangderain parlysur meddwl. Mae yna benillion Saesneg yn rhedeg fel hyn. A boy was born mid little things, between a little world and sky.
He dreamed not of the cosmic rings round which the circling planets fly. But as the mighty systems grew, his faith grew dim with many scars, and the cosmos widened in his view, and God was lost among the stars. Aeth y cosmos yn eang, but God was lost among the stars. Sôn am cosmos, chi'n cofio hanesy'n bach adroddais I spel yn ôl am un o astronauts America'n dod adre. Daeth pobl I dref enedigol i'w gyfarch a'i ddilyn i'w gartref, a mi ddringodd rhaid dros y ffensys i'w ardd. A wedi'r heddlu lwyddo I glirio pob un meddai wraig, dwi'n digon bodlon iddynt anrydeddu di, ond mae nhw wedi sathru pob blodyn sydd yn fy ngarddi. Mae awelon oer secular yn dyddiau ni wedi sathru llawer o'r blodau. Weithiau, teimla fel dweud gwagedd o wagedd. Deir a dogmau astrus, cymleth, diwinyddiaeth, ddofn, daw naill ar ôl y llall I ddangos ffordd ymwared. Mae'r cyfan yn parlysu'r meddwl nes darllenaf yn gymaint a wneithir un o'n chi. I mi y gwneithoch. Yn yr estyn cwpanaid o ddŵr oer, yno y mae bywyd. Mewn mynachdy Bwdistaidd, mynach ifanc yn mynd at ei athro, deheuaf am ddarganfod gwirionedd mawr ond rwy'n methu, medde fe. A oes cyfrol na ddarllennais I? Neu ddamcaniaeth y dylwn ystyried? Ges di frecwast bore yma, holodd ei athro. Do? Wel, cer yn awr I olchi'r llestri. Fe blygodd ein gwaredwr, yn is na golchi llestri. Mae fi yn athro ac yn arglwydd a olchais i'ch traed chwi. Tybiais ac efe'n gwybod iddo ddod I lawr o'r nef, y gorchmynnau i'w ddisgyblion blygu a'i addoli ef, ond fe'i cefais ar ei luniau yn golchi ei traed. Fe bregethodd, fe ddysgodd, mwy, fe ddangosodd gariad a chyhoeddi Dilynwch Gariad. Mae'r cariad hwn yn hen iawn erbyn hyn, ac fe wedi goroesi pob hen fyd ac yn sefyll ar drothwy pob byd newydd. O dro I dro yn hanes ein byd, cododd ambell un a swynodd ac a gyfareddodd y cyfan. Francis o Assisi, Gandhi, Kagawa, Albert Schweitzer, Oscar Romero, y fam Teresa. Pobl wahanol iawn i'w gilydd ar sawl cyfrif, ond yr oedd un peth yn gyffredin iddynt, a dynodd sylw'r byd atynt. Lle roedd eraill yn siarad am gariad. Fe feiddiodd rhain weithredu cariad. They put love first. Ni welai Schweitzer unrhyw obaith un byd, ond I throi'r yr ewyllus I fyw a'r ewyllus I ddysgu yn ewyllus I garu. Mae'n byd ar groesffordd. Ar un llaw mae'r cynnydd, hirllig a'r llwyddiant hunanol sydd wedi'n dwyn at ymyl y dibyn, at ymyl dinistyr. Ar y llaw arall mae'n cynllun dwyfol yng Nghrist I greu'n byd yn gymdeithas y cymod. Cymod dyn ar Duw sy'n gariad, a dyn a'i gyddyn trwy gariad. Pa lwybr fydd I? Gweddiwn, mae cyngor Paul yn ein testyn yw'r un a ddewiswn. Dilynwch Gariad. Mwyn enw. I orffen gyda gair o weddi eto. O Dduw gadw ni chwarae'n rhan fel goler Iesu ar y ddaear mae gan ledeini goleini ei neges ymysg dy bobl. Ein tad, dathlwn ein galwedigaeth I fod yn dystion I Grist o fewn teulu ei eglwys. Helpa ni gynorthwyo a chefnogi'n gilydd, I ymweld â'n gilydd ac I rannu ein hadnoddau yn dy wasanaeth. Ein tad, cyffeswn yn endifeiriol ein methiant I gydnabod ar glwyddiaeth Crist dros ein byd a'n bywyd. Yr ydym yn ei ddilyn, ond o hirbell, gan boeni'n fwy am ein byddiadau'n hunain ac am anghenion eraill. Mae golau'n fflam yn llosgi'n isel. Erfyniwn anat I ddangos dy hun I ni, fel bod golau'n ffydd yn disgleirio ar draws wyneb deiar unwaith yn rhagor. Cadw'n gweledigaeth yn glir, ein gobeithion yn uchel, a'n cymhellion yn byr, wrth I ni geisio taflu'n golau ar lwybrau dynion. Os oes cyfeillion yn poeni, os oes ffrindiau yn hireithi, helpa ni fod yn gysurwyr di-ffiant, yn dangos goleini neges Crist iddynt. Nerthan i'w tywys allan o'r tywyllwch sy'n ei llethu.
Cliw ein gweddi ar ran plant y byd heddiw, lle bynnag ymaint yn byw, beth bynnag wa'i hangen a'i cred. Llwydda waith pawb sy'n ceisio dangos ystyr cariad iddynt, a phawb sy'n ceisio ei harwen i gorlan y bugail da. Gyfyn nhw'n hyn oll yn enw'r bugail da. Amen.